Bia kɛ mal kä Nuer Language School Channel. Gua̱a̱th mi banɛ ŋi̱i̱c kɛ kuën rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Min go̱o̱r ni gua̱a̱th mi dee raan guic kɛ very important. Guic ni wä deri go̱o̱r deri ŋa̱c dee a la kɛn ti cual kɛ ti rɛy bani. Kuëë rɛy bani kɛnɛ bani yuali ti ti kɛn la very important lɔŋ kiɛ kɛn kɔn go̱o̱r raan kɛn wä derɛ kɛ ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi nhɔk bi thok bi gɔ̱a̱r bi ŋa̱c. Go̱o̱rɛ jɛn wä deri concentrate kä kɛ ti ti nɛn kɔn kɛ ti nɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ a. Nɛmɛ cɔalɛ a. A. Mi ca kulɛ lar ɔ ba kulɛ cɔalɛ a. Nɛmɛ ɛ ɣä. Ɣä. Cɔalɛ ɣä. Nɛmɛ ni cɔalɛ ɣä. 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 Nɛmɛ cɔalɛ o. O. Nɛmɛ cɔalɛ o. O. Nɛmɛ cɔalɛ o. O. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ. Nɛmɛ ni cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ kiɛ ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ cɔalɛ i. I. Nɛmɛ cɔalɛ i kiɛ i. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ u. U. Ti nɛɛni tini mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ nhɔk ɔ deri thok naath deri ŋa̱c la thuɔ̱k kɛ kuëndɛ. Bi concentrate thin kiɛ bi ŋäcdiɛn bi go̱r kɛ ŋäcdiɛn mi cikɛ ŋa̱c ti diaal kɛn cua thia̱k kɛ ji̱. Bɛ nyɔm mi kuɛnɛ kɛ a, ɣä, ɣa, o, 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 ɛ, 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 i, i, ɔ, ɔ, u. Kɛ ti cɔalɛ kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali, ɛ mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Gua̱a̱th ɛmɛ bä kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ gɔ̱r kɛ jɛ ce̱tkɛ a, ɛnɔ, mi ci rɔɔd moc kɛ riet mi dee rɛ gɔ̱rɛ, ɛnɔ, cäŋ gɔ̱r ni jɛ ce̱tkɛ kak. Nɔmɔ ni ɛ kak. Ɣä, ce̱tkɛ päth. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛ päth. Ɣä, ce̱tkɛ tak. Mi tak wi̱c dan cɔali tak. O, ce̱tkɛ di kɔ lar ɔnɔ tuɔm. Mi tuɔm kɛ raan tuɔm. O, ce̱tkɛ nhök. Nɛmɛ cɔali nhök. O, ce̱tkɛ do̱r. Ɛ, ce̱tkɛ kɛl. Ɛ, ce̱tkɛ kɛɛl. Dɔ̱ŋ mi ŋäci kɛɛl, bɛl ti la kɛɛl kɛ ŋot kɛn kɛ buɔ̱m. Ɛ, ce̱tkɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, dee kɔn tɛ̱̈ɛ̱̈ gɔ̱r kɛ jɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kiɛ dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r bä kɛɛl, nɔnɔ, gɔ̱r kɛ kɛ ɛ. Ce̱tkɛ ɛ, dee kɔn ce̱tkɛ pek. Ɛ, ce̱tkɛ kir, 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 dee kɔn gɔ̱r. Ɛ, ce̱tkɛ ce̱t, ɛnɔ, gua̱th ɛn ce̱t. I, ce̱tkɛ dit. I, ce̱tkɛ dit. Ɔ, ce̱tkɛ, can duɔ̱r gɔ̱r, dee kɔn dɔl. Ɔ, ce̱tkɛ kɔc. U, ce̱tkɛ luk. Canɛ yɛ nɛn ɛn tämɛ right now, ɛnɔ mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi mɔ go̱o̱r ɔ bi dɔt, ce̱tkɛ a, dɔ̱ŋ deri gɔ̱r kɛ gua̱a̱r mi ci ŋäc, nɛmɛ cɔali kak. Kak mɛni. Ɛnɔ, nɛmɛ kak, nɛmɛ päth, nɛmɛ ni ɛ tak, nɛmɛ tuɔm, nɛmɛ nhök, nɛmɛ do̱r, nɛmɛ kɛl, nɛmɛ ni kɛɛl, nɛmɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, nɛmɛ kɛ̱̈ɛ̱̈, nɛmɛ pek, nɛmɛ kir kir, nɛmɛ ce̱t, nɛmɛ dit, nɛmɛ dit, nɛmɛ ni dɔl, nɛmɛ kɔc, nɛmɛ luk. Ɛnɔ, ti̱ti̱ di riet ti ŋuan deri kɛ jek ti dɔ̱ŋ deri go̱r nɔ deri ŋa̱c, you know, mi ci rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ kɛ deri wee wee nhiam nɔ, mɛ deri thok Nuɛri mɔ deri ɛ kuany, deri thok Nuɛri deri ɛ ŋa̱c. Ɛn canɛ jek kä ŋi̱i̱c tɔ̱diɛn, you know.